Sa mo kadiyot ha? Okay. Mahigala, no? Ang top notcher o ingon man ang iyahang mga mentors from the University of Cebu College of Engineering. Si Engineer Nakwa, kining so finally usay plano nimo karon Engineer Nakwa. Right now kay since ilang ka months nga nag-review gyud, so probably karong December is ako sa i-alat ka nang mag-relax ko ba, and then hopefully God willing kanang January kay start na ko og trabaho. Asa mga trabaho? Ang mensahe ni Attorney Go, select sa tayong giingon maayo nga kompanya. Probably kuan kanang mga tycoons nga company diri sa construction company diri sa Pilipinas, Monocrete or MDC or kuan kana ni Simulan Masters kana. Okay. Engineer, kining ang ilahang kining dean sa College of Engineering. So unsay imong ikawis ni Engineer Nakwa? Nakwa, congratulations, and I am also inviting him, sir, to be part of UC because UC also are inviting top notchers to be one of the instructors in the College of Engineering. So next time he will be given a teaching load in order to train our students also to be like him in the near future to become more top notchers. So pwede na siya mag-teach diri sa UC? So he will be teaching next semester at UC. So gidawat na nimo engineer? Yes. Wow. Kanang ko sa kanang hapon guro nga load. Unsa mga subject kay ang itudlo? Professional subjects, sir, kanang mga board exam subjects. Kana sa mathematics kay matud pa niya akuan gid. Mga estudyante sa mag-challenge sila niya, ma-idolize sila si Nakwa na money is not a hindrance to success. They will also become a board top notcher even though they are not financially capable. But again, as what Attorney Go, we are always transforming lives to young people. That's the vision of UC. Okay. Usay kawis ni mo ni Engineer Nakwa, engineer? I wish that iyang technology transfer ang what he experienced, what he learned to the next set of students na incoming rapod nga mga civil engineers sa Pilipinas. So wala ka ma-surprise nga na-top ni siya, imo magini siyang estudyante, isip sa estudyante unsa may kasulti nimo niya? He deserves it. He's one of our cream of the crop students, one of the magna cum laude. There were three of them. There were three of them. And he deserves it, good sir. Okay. So mahimo na ning kabahin sa imuhang College of Engineering next semester. As chairman, sir, I think this is beginner's luck because I just sit as chairman last October 1. August 1. And I did not expect nga ingon ini ang permiro nga ko an achievement sa. Di mo nagagikan, sir? Di rin nagyapon? Nariragapon, no? As part-time instructor. Okay. And then, not full-time na po. So, Engineer Nakwa, ma-share na gid nimo ang imong secret nga nung maayo kay kas math. Yes. Okay, so congratulations nimo ha. Congratulations mga higala ang top notcher. Bata pa rin kayo ni Engineer Nakwa, no? Niya, ayaw sa pag-minyo ha, wala pa kayo kining inspiration karon? Wala, as of now, akong inspiration jud kay akong family jud nga matabang ko nila no kay daghan kay migsuon, we are 10 in the family, and then I would like to kanang makuan ko sa akong setting myself as an example sa akong mga igsuon pod na sa ilang pag-eskwela pod ba. So mutabang pa kasi imong family, mutabang kag pa-eskwela nila imong mga manghod? So wala pa ka manguyab karon? Wala pa. So love can wait. Yes. Okay, unya. So hinaot no nga makapatukod na kasi mong balay kay nakakita ko silang balay, sir, sa picture. Guba gid ay kaayo, wa pa gid ay taon maayo. So mo na imong usa ka mission karon ang pagpaayo sa imong balay. Okay, God bless sa engineer ha o sa iyang mga mentors sa College of Engineering diri sa UC. Mo ni manghigala ang tugkaran sa University of Cebu, ang eskwelahan sa daghang mga top notchers. Congratulations.